There's a skit. Let's watch it first. 大地の記憶、これで全部揃ったかしら。でもさ、決定的なことが欠けてる。ヘルダルフがどうしてあんなことになったのか。けど、あいつの心の痛みは十分すぎるほど分かった。おら、同志殿、同情しちまったのかい。同情なのかな、分かんない。もう厳しすぎるぞライダー、知らないままの方が揺らがないってのに。ごめんなさい。だが実際どうするのが正しいのか難しい問題だよ。ライラは正解を出せって言ってるかい。えザビーダさん、あちゃ怒られちゃった。でどうするの。ここで話し込んでてもしょうがないと思うけど。メイビンのところに戻ろう。だね。おじさんももう考えまとまったかもしれないし。 Oh my god, there's another one. なんとなくわかった。ヘルダルフには俺の前に同志だった人の何かが絡んでるんだ。そうか、ライラが直接話さずに語り部というメイビンに協力を求めたわけだからな。なんなんだ、傘はそうやって使うものじゃないだろう。乙女心のわからんやつめ。でツンツンすんなっての。はこれがツンデレ。何言って結構本気。ザビーダ、サンキュー、和ませようとしてくれて。惚れてもいいぜ。調子乗りすぎ。グワハ。 And another one。 さあログリンへ急ごう。きっとおじさんも待ってるよ。あのメイビンが同じところにいるなんてよっぽどのことだろうからね。そうだよ、探検家だしね。よっぽどの何かがあるんだろうか。ミクリオ、ここで心配しても仕方ないな。そう、案ずるよりなんとか。産むがやすしだよ。 Okay, we're done. How's the floating space mates? Welcome aboard the Starship Infinix Slayer. It's me, Infy, back again with more World of Final Fantasy.Tales of Zestiria. So apparently, I cannot travel between save points right now. What's up with that? I wanted to go back to Logrin. But I guess there's gonna be a cutscene somewhere as we exit out of this Litwork Woods. Is it a fight? I've already had a fight with the Titan. Just had a fight with the Titan. Say.周囲を確認してくれ。 Still can't open these gold chests. A brass chest? Don't know what color they are. So is there gonna be a cutscene or what? Cause I'm not being allowed to fast travel. There's still random enemies though. See if I can just blitz past them. Gotta go straight, turn right.I'll probably get caught up by the werewolf though. Okay, I'm at the exit already. But nothing's happened. Oh, yeah, there you go. 残念だったな。遺跡の話できるとよかったが。いいさ。あえてもミクリオの考えは聞いてもらえなかっただろうし。僕は別に。でも、俺の知ってることは俺たちが探検して考えたことじゃないか。見解は同じじゃないけどな。結構な。こらもたもたするな。Quit lollygagging. Don't lollygag. あれは自分のためじゃなく、分かってるよ。おかげで冷静になれた。いいパートナーじゃないか。もう駆け足。今行くよ。Is that all? We couldn't travel just because of this. Couldn't fast travel because of this. Well, Nicleo got a. I don't know.Some title of his leveled up. What is it? One of this. I don't know. They should put like a new label beside it so that I can know what just happened. But I guess not. I guess not. So let's finally travel back to Logrin. Oh, that costs a pretty penny, 4,000.Well, we can finally talk to Mavis. I better save first though. Hey, old man. What you got for me? 収穫あったか? ヘルダルフが
苦しみや痛みを持ってるのは分かった。まるで呪いみたいだったね。なるほど、永遠の孤独に縛る呪いか。うん。あの時かの者は私たちとの開口でスレイさんの心をなぶって落ちた同志へと誘おうとしていました。ですが後にはスレイさんに同胞にならないかと手を差し伸べてきましたわ。最下の剣士が同志に手を差し伸べるか。俺知りたい、ヘルダルフがどうしてあんなことになったのか。けどそれはおじさんのタブーに触れるんだよね。僕らはそれがどういう意味を持ってるのか分かってない。勝手なことを言っているんだろう。だがやっぱりダメかな。まあついてきな。メイビンさん、本当に語り継ぐ物語も未来がなくなっちゃ意味がない。そのためだな。So there's a taboo to telling us stuff? Is that what it is? Where is he anyway? He's at the top. I think there was like a locked door over here. Yeah, I know there's a treasure chest down there, but I can't open it because it's a gold one. Oh, I don't think we were able to come in here before. Oh, suge! Konna dekkai seki ni bishiri nani ka kaite aru. Kamiyo no jidai no mono ka? Hashimete miru mono da na. Mata nano? Kono iseki otaku domome. いい景色だね。 Mysterious monolith. No skit? Right. Oh! Luckily I turned around. Is there some nice stuff here even though I can't get it? There's a save point. So there's gotta be a reason why there's a save point, right? I'm gonna save again. And now we're gonna talk to our good friend. この石碑はただの人にとっては特に意味のない石くれだが、刻印の語り部は真の機能を発動させられる。刻印の語り部？刻印の語り部は人、天族、兵馬、同志や最下の剣士の物語を後世に語り継ぐ者。俺はその運命を背負った一族の末裔だ。語り部は公平であるために時代の趨勢に関わるのを禁じているが、俺も覚悟を決めたよ。それは大地の記憶？まだ他にもあったのか。他のはともかく、こいつだけは人に見せたくなかったんでな。俺が先にいただいておいた。ではそれが、そうだ、最悪の始まりが記憶されている。お前らに最悪の始まりを体験させてやる。感じてこい、光と闇を。全員石碑に手を触れろ。そして目を閉じるんだ。プワシャスクウィスケワスクワブエクファウシコイオーネム。What horrors are we gonna see? What terrible truth awaits us? どうなったんだ？どこここ？見たことないとこなんだけど。最悪の始まりを体験しているんだ。つまりここは始まりの村カムランか。ま、進んでみましょうかね。反対の反対。 What is a Camlann? Oh, I can't move the camera. I can't talk to these guys as well. What's going on?
can move off screen. なんか人が集まってる。本当だ。将軍、こんな生活をいつまで続けさせるつもりだ。ハイランドの信仰から守っているのだ。むしろ感謝してほしいのだが。Oh, I can walk through them. え、この人が先代の同志？あなた方が来てからの半年。Hello, I am now held up. ってるなんて言いません。軟禁です。それにハイランド王国が動き出したのも、あんたたちが。I am now merged with Heldalf. したからだろう。聞こえてないみたい。あくまで大地の記憶が見せてるものですもの。この村の戦略的価値を同志の起こした村というだけで看過できはしない。それはどの国でも同じことよ。時間の問題だったと。ハイランドの青きバルキニーの台頭ぶりを思えばな。もういい、行ってくれ。ミケル様、いいんですかこのままで。あいつらマオテラス様の神殿まで砦みたいにしちまったんですよ。どれだけ天族を冒涜すれば気が済むんだ。兄さん、ミューズ、案ずるな。カムランは確かに北の国境線としては重要な位置にある。ここを押さえたら両国とも自在に首都に兵を進められる。彼らもないがしろにはしないはずだ。信じるんですか、あの将軍の言葉を。彼らがどうであれ、私たちが信じるのを忘れてはいけません。家族を持てぬ同志の我が身、みんなやミューズは私が守る。必ず。始まりの村はヘルダルフに接収されたんだな。そして戦火に巻き込まれていったんです。まあでも確かにほっとくわけないよね。ミクリオ、どうかしたか。ああ、これじゃマオテラスに悪意を向けてるも同然だな。加護が失われて当然だ。まだ先はあるだろう。神殿の方に向かおう。うん。 This is an interesting way to tell the story. Apparently I can still use my special skills.Although I don't think it's gonna be important. I don't think the special skills will affect this story anyway. Lorans は ミケル様がマオテラス様を連れ出したことに気づいてるんじゃ。いや、ローランスとしては北の大国への牽制の意味の方が強い。海戦の名目が欲しいんだろう。バカげてる。全くだわ。でもそれが人間だな。これだけはいつの時代も変わらないね。Okay, let's head on to the next area. 同志様の話だと、神殿が汚されて村の加護がなくなりつつあるって。まさかマオテラス様が兵馬に。同志様を信じよう。命に代えてもそれだけは阻止すると言ってくださってる。けどよ、同志様を失うぐらいならいっそみんなで疎開した方がいいのかもしれないぜ。ミケル様にそんなことができるわけがありませんわ。ああ、同志だからね。マオテラスを汚れの最中置き去りになんて考えもしないと思う。スレイさん。 Oh, could heCould he abandon Maotelus? You never know. こんな固い中の村が北の大国制圧の足掛かりになる。 That's a new word. 同志謎にいくら疎まれても安いものよ。何事だ？敵の襲撃です。北の大国が来たか？いや、ハイランド軍のようです。なかなかに釣られぬものよ。兵をまとめろ。撤収する。反撃しないのですか？ハイランドとの小競り合いに兵を失えと？うのこっちょうよ。こうなってはこの村はただのゴミくずってことだ。撤収するぞ。伝令急げ。ありえない。村の人たちの幸せを何だと思ってんだ。
この村が滅びたのはこんなくだらない理由だったのか。Oh no. NPC 1 died. NPC 2 died. I didn't know the shepherd was so weak. Oh, why'd he spare him? Just stab him with the That was a great stroke of luck. Can we run the other way? Oh, we can. Wait. Is that... I guess I could just run off in any direction off the screen. So, Nicleo might be the baby that Muse was holding. Because they said Muse, the shepherd, and the baby, I mean, and Nicleo looked alike. They all have kind of white hair. What is wrong with the baby? So he used the baby to put a curse on Heldalf? Oh, Maltron's gonna make an appearance then. And the soldier is just standing there doing nothing. That's crazy. Why would they just run away like that? They're soldiers.
Aren't the Valkyrie some kind of elite force that wouldn't just run away like that? なるほどな。ヒゲ猫は氷魔になったんじゃない。氷魔にさせられたのね。しかも最強の呪詛をかけられたものとして。そんでそれをやったのが先代投資か。それじゃ僕は。ここは広場あたり？終わらないのはまだ先があるってことね。まだあるのか、ミクリオ。そろそろ全部だろう。ちゃっちゃと見て帰ろうじゃないの。なあ。めっちゃへこんじゃったっぽい？そりゃ、な。なんかごめんね。私そんなへこんでなくてさ。そんなの気にすることじゃないだろ。仲間がへこんでる時に自分がへこんでないのって、やっぱ私なんか抜けてるんじゃないかなって。ロゼ、スレイの言う通りだ。気にすることじゃない。むしろその、うん、だな。ごめん。え、俺たちこそそんな心配かけちゃってさ。 You're trying to empathize too much, Rose. 気持ちの整理に時間はかかるが大丈夫だから安心してくれ。了解。 So the camera still doesn't change. Oh, and I can still go off screen. なんということじゃ。 Hey, isn't that my grandpa? 煙がひどくて気分が悪くなってきた。このありえないほどの強大な汚れはやはり。ではマオテラスが。この最悪が影響して早産となったのであろうか。母も子も報われんの。これも絵にしか。この世に生まれ落ちた瞬間にあるのは器の差だけのことよ。ですがこれほどの未熟児、もって数ヶ月では。かもしれんの。前代様。おお、ミューズか。何が起きた。詳しい話をしている時間はありません。汚れが伊豆地に流れる前に封じなければ。その子はセレンの身ごもっていたなんて。マオテラスをこの地に縛るため、伊豆地への道を封ずる人柱になる気じゃな。だがの、大地を器とするマオテラスじゃ、ここにとどめることはできても、それは気休めに過ぎん。それでもこれは人間の、私たちが招いたことですから。同志は。同志、ついに耐えてしまうのか。かもしれんが、エニシが希望をつないだのも。その子たちを同志と陪審となるよう育てるとおっしゃるのですか。人と天族の赤子は共に成長すれば、あるいはの、全てはこの子ら次第のこと。希望を確かに預かった。じいじ、ありがとうございます。前代様、さようなら、ミクリオ。私の坊や。I don't understand. So how did Mikrio become a seraph when his mom was a human?
I'm missing something here. それはあの村の生き残りだったんだ。で、ミクボは報じられた。ああ、refashioned。生贄だったわけだ。泣いてもいいけど。泣くわけないだろう。驚いたけど、悲しいわけじゃない。マオテラスの居所もわかった。あとは、どんな答えを出すかだ。ああ。で、答えは出たわけ？どうしたいかは決まった。それが答えって言えるのかはわからないけど。では、メイビンさんにも聞いていただきましょう。見当たらないよ。ついさっきまで石碑の機能を発動させてたんだ。そのあたりにいるだろう。そうだな、探そう。Mien, so deep. Oh, we got a skit, the monolith that repeats history. それにしてもこの石碑、どういう仕組みで大地の記憶を再生してるんだろう。ここが地脈が吹き出す場所だからじゃね。地脈？ややこしい説明は地の天族様にお任せ。地脈は大地に流れる自然そのものの力よ。そう、ローグリンは大昔から地脈が強く交わってる場所なんだよな。知ってるなら言わせないで。言わせたくなっちゃうのよ、可愛い子には。なるほどな。その地脈に大地の記憶が反応してるってことか。もっとわかりやすくプリーズ。例えるとここから水が噴き出してる。大地の記憶は水車みたいなもの。水車が回ると小麦を引くみたいに記憶が再生される仕掛けって感じかな。オッケー、納得。けどなんで大地の記憶が水車みたいになってるわけ？それは地脈は大地に属する力って言ったでしょ。そうか、大地の記憶を作ったマオテラスが大地そのものを器にしてるなら、マオテラスの意志がそうさせてるのかもしれないな。The force of his will. That sounds like a pretty powerful thing. We need to give a proper answer to Mayvin. You know what to do. But where'd he run off to? Old man, where are you? We don't got no things here, right? Yeah, just those treasure chests at the end of... Can I open them now?Let's see. Don't think we can. I mean, I just tried and you just saw that I couldn't. Well, okay. Learning the truth. 悲しい事件だったな。ヘルダルフや同志ミケルだけじゃない。いろんなことが絡み合っててさ。先代同志があんなことしちゃったの。あの村の惨状を見たらわかるっちゃわかるけど。どん底まで絶望しちゃったからってだけじゃ、あの人の友達でもないと納得しないんじゃないかな。ああ、彼の行いが原因で多くの者たちの運命が定められてしまった。そうね、彼がかけた永遠の孤独という呪いはヒゲ猫に最下の剣士としての道を開いてしまった。ヒゲ猫はもともと世を憎んでたり氷魔の世界にしようとしたわけじゃないのに。ハイランド、ローランス両方ともあれを見る限り外道って見えちゃうけど、きっと根底にあるのは地獄の安定なんだろうし。先代同士がマオテラスを連れ去ったことを秘密にしてたのも悪い結果につないでる。結果として何も知らない奴らにいいように暴れられてマオテラスは氷魔になっちまった。そうだな、話してればもっと理解や協力を得られたかもしれない。先代同士は自分の身内と言えるものしか信用してなかったとも取れる。共になくとも先代同士を信じていた者にとってこれほど傷つくこともないだろう。そうですわね。あのお方が純粋にみんなの幸せを願っていたとしても伝わらなければ。先代同士がどうであってもヘルダルフがひどいことしたってのも変わんないよ。自分の野心のために他人を踏みつけるなんてまとまらないな。さすがにメイビンはただ感じてこいって言ってた。感じたことをそのまま伝えるよ。
Okay. I'm gonna save again and then come in to find you, Mayvin. He's over there. なんでこんなとこに?何?石碑が傷つくのは避けたいんでな。どうだった?誰が悪いってくくれないけど、誰も正しくなかった。そう感じたよ。そうか。それが分かりゃいい。あとは答えだ。聞かせてください。スレイさんの答えを。俺、ヘルダルフを救いたい。 俺が同志だから最下の剣士を沈めるんじゃなくて、先代の同志ミケルの後始末でもなくて、やっぱさ、汚れて氷魔になった天族を救うのに、汚れのせいで不幸になった人は自分の責任ってほっとくの、なんか違うと思うんだ。それがスレイさんの答えになってるのかな。ヘルダルフのような人間はいくらでもいる。あの事件では 全て悪い方向に繋がっていっただけだ。ヘルダルフに同情すんなとまでは言わないけどさ、平和な村をあんな事件に巻き込んどいて何の報いも受けないなんて、そんなの絶対おかしいし、今ひどいことしていいってわけないと思うけど。ああ、それは許せないよ。確かに絶対止める。その上で奴を救うってか。人と天族両方とも幸せにするには ヘルダルフみたいに氷魔にさせられた人も救えないとな。そうか、君は本当にバカね。うん、そういえばスレイはこんな奴だった。はい、スレイさんはこんな方です。そういうことらしいぜ。僕、あいつにとっての救い、それは孤独を終わらせることだ。 この意味が分かってるのか。命を絶つってことかもしれないな。スレイ、できますの、スレイさん。だな。重要なのは答えよりもむしろそっちだ。はい、重要なのはもう迷わないか。いえ、自分の導いた答えを信じ抜き、 それに至れるかですわ。そのために何が起きようが、どんなことになろうともな。Wait, what? 何?決意を戦いで証明してみせろって感じ。平たく言えばそんなところだ。時に取り残されたものを倒すには力のつながりを断つしかない。その方法を示してみろ。時に。 This is surprising. Why are we suddenly finding him? Okay. Mayvin, person, level 56. Is he like higher level than us? Oh dear, oh dear, oh dear. He's like higher. Okay, he's a bit higher level than us. Crap. Okay, we can probably burst onto him and stun him right at the start. Like how it is always for all these battles. But after his life starts to drop, he'll probably be pulling out his super moves. Alright guys, you gotta be healing yourself, man. Well, we somehow managed to get him trapped in the corner here. Best not to knock him out. I can't see! Freaking camera angle. Oh no, he got knocked out. Okay, I'm gonna jinx myself and say so far he hasn't really done anything that dangerous yet. Okay. Oh my god. There, I jinxed myself.
is Mystic Art. He killed me. So that's Armatize. Let's see if we can finish him off as usual. Yeah, nice one. そんな表面上の強さじゃないぞ。本当に不死身なのか。もう分かってるんだろ。俺を倒す方法を。仲間を意志ある攻撃にして打ち込み、力のつながりを打ち抜けばいいんだろう。Oh, how's that work? デゼルがやったっていう。なぜそれをしない。俺は兵馬じゃない。今その方法を使っても 仲間が汚れに飲まれる心配はない。認めたか。But that would mean we kill you, right? ない。ライラの浄化の力といえど、ヘルダルフほどの汚れが払えるものか。経験したろ。スレ、ロゼ。 お前らは命を計りに乗せられると途端に揺らいでしまう。仲間の命ならなおさらな。だがそのせいで迷い、迷って出した答えで失敗したら二度と立ち上がれないだろう。それじゃ美徳が悪徳に変わっちまう。ですが、信じた答えに準じれば、もし失敗しても必ず再び立てます。 恐れるべきは失敗ではありません。失敗を恐れ、答えを信じられないことですわ。ライダー、さあ、スレイさん、茶番にしたいのなら終わらせてやる。示せ、言葉だけじゃないと。信じる心を。 させてもらうぞ。ガトーを追放陣。ライラ、残念だったな。こいつら分かっちゃいないみたいだ。無駄だったな。すべて。No, this is what? It's kind of like that。もう少しですわ。時に自分の無力に怒りを覚えても、時に仲間を失って悲しんでも。 道を惑わせようとする悪意にまみえても、ちゃんとスレイさんたちは自分たちのままここまで来たのです。悩みながらも汚れることなく、みんなでここまで。大した女だ。言っとくわ、 私は後悔したくないし、させたくもない。スレイ、ロゼちゃん麻痺しちゃったの。氷馬とやり合ってる限り基本命がけだろ。今更じゃねえ。エドナ、ザビーダ、ロゼ、二人の言う通りだ。スレイ、レディーレイクで僕が言ったこと覚えてるか。僕は足手まといになるためについてきたんじゃない。 そう言ったよな。改めて言った方がいいかい。いや、同志スレイが信じる答えはきっと最悪の時代に終焉をもたらしますわ。さあ、僕たちにも見せてくれ。スレイ、みんないい仲間じゃないか。 Wow, what a armatize. Press L1. I gotta armatize first. L1! Oh, I haven't even do my attack and this is what happened to him? What? メイビン、メイビンさん、ごめんなさい。あなたもバカね。
違いない。だが後悔はない。どうしたんだ、何言ってるんだ。おじさん、禁忌を犯したからだ。制約で得た特別な力はそれを破れば消え失せる、そういうことだ。それじゃ最初からライラを責めるなよ。お前らのためにこれが正しいと信じたんだ。俺も自分で決めた。俺も信じるよ、自分の答え、仲間を。そのためにやらなきゃいけないことを迷わない、後悔しないために。お別れだ。俺、メイビンに教えてもらったこと絶対忘れない。ずっと伝えていく。スレイ、お前俺が見取られるなんて考えたこともなかった。ありMan, that's sad. Iko, Camlann, da ne? Ah, Maotelus wa soko ni mada iru hazu da. Tonikaku, mazu wa Izuchi e Camlann e tsujiru michi ga aru hazu da. Mura ga hōkai shita chokugo ni Jiji ga kaketsukete ta shi. Sokka, Camlann te Izuchi no chikaku datta n da. Osoraku ne. Sore da to Highland to Lowlands.北の大国にとって戦略的に重要という条件にも合う。まそうだろうな。ただしカムランへの道は封じられてるみてえだが。僕の母によってね。泣いても泣かないって言ってるだろ。いよいよ決戦ですわね。終わらせましょう。だな。Right on. Looks likeRed Iris Gem Femme, Shepherd's Outfit Trial, some stuff leveled up. Can we check this? Oh, is it just speak? We need to find Heldalf. Well, go to Elysia. Alright. I'm sad, but we haven't had too much interactions with Mayvin, except for the better parts of the last few hours, so I don't know, it didn't affect me as much as Dezzle's death. But yeah, it's still quite sad. So we're supposed to head to Elysia now, and that'll be in the next episode, so I'm gonna cut it here.If you guys enjoyed it so far, why not leave a like and a comment down below? And if you want to find out what happens next, be sure to subscribe to the channel so that you can stay updated with the series. As always, I'll see you guys in the next one, and this is Infy signing off.